Chokni bisingo berot eba kheba atka otogrok kok sawo जों borok kok sama haikino borok bo copy khlaimano obo korok to jotono saiman baina phiaba tini social media o belai kheno wana jaknai mangpili kasawai phaipio kate sahaino hai or jagao kuno atka eba kheba moina to kok sajangnaiya or jagao gangke जों salbrumno khnawi tongmani to khapongmani a mangpiliwo nugui mangkhnano ro tokha kok sawai tongmani papa hini phiaba o kok simi sawai tongya tei bo borok kok sama haikino bobo copy khlai tongo jemon perot rok copy khlai tongmani kahaike omo hai kwbangma tok rok no tongo je borok kok sama rok no tesa repeat khlai borok voice change rok khlai mano tei copy khlai borok khnarewi mano pungoi omo haikino kunu dino khnaya ko je tokha borok ni kok no copy khlai borok haikino kok sawi mano belai kheno wanamasincha kok social media o kasawi phaika o mangpili rok phiaba omo bisas khlaijaknai kokya haipano omo kuno edit khlaijak boya oro srai rok nugui mankhana je tokha video baksano bo pungoi tongmani papa hine phiaba tei bo oboni clips tongo oborok no social media o upload khlailiya malik rok sawi khnaiwo je borok kok sawo o kok no borok repeat khlai bo o tokha pungbo hinoi obo kuno atka perodia eba kheba obo kuno AI base namjak video boyate voice change khai editing khlaijak video boya je borok snamoi o tokha pungmano copy khlai yango voice over khlai rina tei obo kuno video ya among khapura real footage se video sakmani obono o kok rong tui malik rok bo social media ni bwskango phai nugjagui saphaikate social media ni bwskango no malik tei otok no phunugui darak sida khorang rok bo khnarekha o video social media o viral ongui thangmani yakgulo joto lokurok belai khino wana laijak obo haito kuno dino phano khnaya ko je tokha borok kahaike pungo hinoi tei borok kahaike kok sawi mano sinia khnaya sinia nugya kok tini khnanani nakha social media ni jogo phiaba social media tongui se tini obohai kok rok no khnanani mano tei obohai kotna gotiwi tongma rok no nugui mano phiaba oborok korifru hinkele kuno phanase khnanani mangla khamu obono tui no jeng sawi mano je social media chini bagai babaisa bwkha kaham eba kheba babaisa bwkha hamya phano ongri mano social media ni jaroi baksa kwbangma gaming platform mo thangui rang rok hariwoi baksa ke sak sangno langma sacho baksa kheba ar jagani platform no tui no kwbangma office rong ni samung khlai rang rok bo ajiwi tongo omo kahaino social media o kwbangma naithothok nazara rok जों tini ni kahai dino nugui mangkha sudu borok rok simi o dunia o kok sawi manya omo kahai no borok kahai no kok sawi manmani poshu pakhi rok bo tongo omo kahai mangpli rok no social media o जों tini ni hai salo nugui mankha obo belai kheno wana jangnai mangpli obo ni swkang norok kuno dino phano khnaya khona okra sakara ni khugo phano khnaya khona je tokha kuno dino omo haike borok haike pungui eba kheba kok sawi mano hinai okra sakara ni khugo tei जों real bai thango bo nugui mano je moina tok atka tok tei kok sajangnai omo hai kwbangma tok tongo phiaba tokha rok no le kuno dino phano se khnanani maya phiaba tini ni hai salo जों khnanani mangkha social media ni jaroi o video viral ongmani yagulo lukuro kisapano bisas khlaimani ya ongui no news cover rok thangui borongni nogo thangui jaspatal khlai manni ogulo yagulo nugui mankha borongni nogo je tok tongmani obo kuno atkai ba kheba kuno kok sajangnai tok ya obo ongkha pure tokhano hini saimankha naimani yagulo bono kok sariwi rok bo video rok sakha borok kahaike kok sanani chesta khlai tongnai eba kheba
kok sawi mannai o Tokha no Maharashtrani Bargarh jilao mano arjagani kaisa parao. A jagani parani khoroksa adivasi family tongo o Tokha no kheto kahai jagao sago dukumanjak injure kalaijak te birimani haikhe kalaijak condition o mankha sago belai kheno dukumanjak bwkrango wngma bai birimanliya hai hinui khairokjagui no o kisan o tok no bini nogo tubui phaikha bini nogo tubui phaimani yagulo kheno obono malam patti rok khawui sak rok khambiui paimani yagulo susto sori wngui chariu khaniui susto sori wngmani yagulo kheno o tok török borok rok je kok sao obo haikhe no borok ni kok rok no swrwngui borok ni kok haikhe no reply rinani chengkha tei je borok kok sao obono copy khlaiui a kok no ma repeat khlaiui saui tongo obo rok kok no khnamani yagulo malik rok belai kheno wanajakha je borok rok o tok no tuo Tokha ba kuno dino omo haikhe pungya phiaba o tokle bahaikhe pungui mangkha belai kheno wanajaknai kok social media o kasaui phaikha jepro o Tokha no nogo tukha aborokhe to bono kuno bini bwkrang hamya birimani wngma bai bo borok bai no tongkha tei jepro bono hamriui chari khandiui joto sak sori susto khlai rimani yagulo bo birui thanglia bono je hamrinani nogo no tongui tongkha jemon chung saimano chung pet kahai khe sui aming rok no pusiu hinui phiaba omo kahai Tokha rok nale kuno din phano boiui tongo eba keba pusiu hinui khnaya kho phiaba borokni aro hwnga khe jephron simi o tok no tuo apron simi no malik rok no maya nangjakmai borokni gana ma rekaui tongo o tok hingkhe oboni bagui norok tamo sanani muchung comment section o thangui comment khlai salai di।